mettoch meinisin, non ran och, non ran ngaw, epwe chok pwan tekia. Ika met, ina sipwe iotek meinisin. Samach Kot mi wisen napanap non nang, Semen, Samach Jises Kraist. Ach kinisou mwareituk ren ikenai, ka fangenikem manau pichipin. Kinisou ren om pwan sopweno ne ngenikem ei ngasanasen manau. Inamwo ika pwan chommong epwe chon nipwakingaw, nge ka unusen ani och mekimekimechi. Mwareituk Kot. Fan iten ei ran, ei ran mi auchea ngeni kei serafo, ika non sopwech kewe unungat, ika aramasen sopwech kewe, iwe upwe tingor kose mochen kopwe pwisin emweni emon me emon kei serafo, non ar rimot, ika non ar se, pwe repwe eani pochokun, ewe pochokun mi wor rer kopwe fangeni, pwe repwe tongeni sopwono ar angangen chufengen seni nepoputan tori an epwe eisini. Epwe kisenikem osukosuk ei ran, me angangen ei ran, sap sopweno emon me emon an, non itom Jises sia iotek. Amen. Iwe kinisou chapur, a suki ach ei ran ren iotek. Esap pwan watte poraus pun a feito nouch ei kunok. A wor emon samach mi auchea wisan ngeni ach ei state government pwan ngeni ach kinikin Sangkemin, iwe i chok epwe wisen tupuni meinisin nouwisin non ach ei kinikin Sangkemin. Sipwe mut ngeni samach Honorable Representative Junior Romwau epwe wisen tupuni meinisin. Kinisou ngeni pwipwi, chon angang, ua wisen tetteni ach ei fansoun. Kinisou ngeni ewe iotek, kinisou ngeni Kot, kinisou an nimenimoch me akkom ngenikich meinisin. Ai kapong ngenikemi meinisin, ouse annim. Fan iten kokkoch, pwan achocho ngeni ne uwei, pwan fan iten chiechiach kewe tukuni me mi chon angang non ach ewe church state 18 legislature. Chairman Keswick Matus, Chairman Fetewel William, Representative Joe Weber, Chairman Senator Esa, me Vice President Wesley Nakayama. Ach mennin usufen won Samach Ipokon Mayor, Deputy Mayor, Deputy Mayor Sipik Neo, noun ach ewe municipal government. Tori nouwisin fonuach Weno, kawin nouwis me aramasen non ach kinikin non Neiwe, Epinuk, Wichak, Sanguam, ach mennin usufen womi meinisin. Ita mi tan met upwe ani afanafan nge pokiten ewe MC a apasa nge epwe chok emon pwe sia atapwan. Upwe chok pwan amocha. Upwe tupuni nouwis me aramasen non ach kinikin non Sangkemin. Me uwei ach kinisou ngeni nouch ewe emwen kumi me chiechian chon organize-ini ei mokutukut seni poputan tori ikenai. Chechemeni, sipwe fen non ach kinikin non New Sangkemin, pwe esap iei nesoponon. Nge pwe iei soposoponon. Mi chommong, ua mochen upwe pesei nge mi chommong activities mi weneiti serafon non fonuach Chuuk. Kich mi nennenai ewe FSM Games me Micro Games. Sia mi kan pwan mei sia sinei, pwapwa sinei epwe wor pwisin serafon non ach kinikin, epwe kan pwan fiti ekkei mokutukut. Ika met? Oua motata? Congratulations ngenikemi meinisin, ami win meinisin. Kinisou ngeni ewe Sanguam, ami spend maybe moni, ami fansoun, oua toau seni ami famini, ami kewe parents, me met mi auchea me kuan, oua etto pwe pwan participate non ach ei pupunu fengen non ei Kuranto ikenai. Ngenikemi chon serafon non ach kinikin non Sangkemin. Minne ngeni team Sanguam, ina ukukun ar pesei met mokutukutun youth, usun met applaud me kiniri me chiechiach non ach ewe organizing committee pwe a wisen ani pukutiw. Iei mi pwapwano seni ei team Sampuan, pwan repwe fitikich ne celebrate-ini ei fansoun. Ach mwichefen, pwan omusano ika esap menemenech met sipwe tongeni apasa ngenikemi. Sia chok pwan mochen sipwe asopwano ach sipwe pesei ngenikich sam me in, sia mochen wato nouch kana participate non ekkei sokkun activities. Met kich mi kuna nge epwe apenechano, tumunu ngai ngeni, fetan, tumunun manauen nouch serafo. Iwe, sia mochen sipwe aninis fengen won. Iwe ua mochen upwe pwan asopwano ai upwe achema ngenikich meinisin. Nge ei fonufan non ei fansoun iwe a sokkono. Iwe popun nge mokutukut non inisich nge pwan mokutukut non manauen ngunuch pwe sipwe pwan sopwoch meinisin. Ika met? Kinisou chapur, congratulations. Iwe, kinisou chapur. Iwe, iwe a tupuni meinisin me wisen non usan kumi. Sipwene anukunuk ngeni ach kana team, nge me mwen sipwe no ngeni ach kana team, ita sipwe poputa won ewe 8 laps. Nge pokiten ena 8 laps mei tongeni seni pan epwe fen pokak nge ese mo sia 600, iwe sipwene akkomwa 600. 8 laps epwe tonong nesor, mwirin kuten champion nesor. Mei okay? Kinisou chapur, 8 laps sa mina ngeni nesor wesin 100 meter kuten champion. Iwe ren iei, oupwene amonna noumi kana chon 600 meter. Sipwe tungor pun ekkana chok 600 epwe wor spike non. Nge ika kopwe nounou spike non ekkana pwen, epwe fit ekkana mesan. Mesen spike pwe esap wor chon feiengau. Iwe, sipwe tungor ngeni ekkewe team pun oupwe pwan sen pinato akkaemon tupumi repwe anisi Burma ne kapach. Ani, mau mani kusubudakan. Kuyo bangtak. Kunyagi kedi pakayo nga. Abi. Shout out, Sangkomi Track and Field 2026. It's okay. You can cross. No props. Na, kei kita doma payung. Payung, isut. Wik. Mesara. Talon ka na kolito. Ka magpayong ko. Good morning. So we are now in 100 meter dash. Yes, I'm going 2026. Sa top ko kai malop piak ang atop bai.